жүзекі телефонына Ғазиза Жұбанова көшесіндегі үйлердің кіреберісінің бірінде асылып тұрған асылу арқылы өзіне өзі қол жұмсаған 23 жасар ер азаматтың мәйіті табылғандығы туралы ақпарат келіп түсті. Оқиға орнынан белдік табылды, оқиға орнына жедел тергеу тобы келіп аталған өзіне өзі қол жұмсау фактісін қарап тексеріп шықты. Қазіргі таңда сот медициналық сараптама тағайындалды, тексеру жұмыстары жалғасып жатыр.